Sonido Peregrino. Se llama El llanto de la luna, una nueva versión. Sonido Peregrino. ¡Vengan los tambores! Esta noche, niños malos del Salvador, ya llegaron el famoso Ronnie. Esta noche el Richard, ya como siempre. El Peregrino, el Peregrino, el Peregrino. Sonido Peregrino. Ya llegó el Rubio y Julia. Todos los diablos historiadores, con mucho amor. El peregrino, el peregrino, el peregrino. Esta noche sonido combo. Vamos a bailar una cumbia sabrosa. Cumbia al estilo de sonido peregrino. El famoso Juancho. Él sí es fiel, no como otros. Organización Hernández. El diablo nos cuida, la Santa Muerte nos protege. Malditas chicas estar siempre contigo hasta la muerte. Esta noche para Martina, la Roberta, Nanda, Reina, Rosa, Chope, siempre con su padrino. El peregrino, el peregrino, el peregrino, el peregrino. Así iniciamos, buenas noches. Hoy en la ciudad de Puebla. Sonido Peregrino. Esta noche Project X. Sí, señor. Venga el sabor. Apaguen la música. Prendan la iluminación. Ya llegaron hijos del Barrio Negro, haciendo su presentación. Saludo, saludito, bien bendito para ese barrio maldito. Porque las malditas guerras provocan destrucción. Las malditas lluvias, inundación. Nosotros somos la sensación, hijos del Barrio Negro. Ya llegaron. Esta noche el Chucky es el Cherfey para el Pumba, el Chayán, Lolo, Topo, Javier, Tierno y el famoso discípulo. Sí, señor. El Peregrino, el Peregrino, el Peregrino, el Peregrino. Niños malos desde El Salvador. Ese Ronnie para Uri, Arnold y Samurai B. Esta noche Richard y ese Lepra, ese Benny Pew con la voz de terror. La voz de terror. Esta noche Ronnie y Samuel Janet 100% amor, amor, amor con el señor. El peregrino, el peregrino, el peregrino, el peregrino. Esta noche para todas las chicas Star. ¿Ya llegaron? Sí, señor. Sonido Peregrino. Todos los malditos carries. Esta noche en su cierre de carnaval. El Peregrino. Esta noche Producciones Capilla. ¡Báilenlo! Venga el sabor. Toda mi gente hasta el Distrito Federal. Esta noche Puebla capital. Agoniza se va. Los Five Brothers. Se va. Sonido Peregrino. Damas y caballeros, amigos nuestros, una bonita cumbia para empezar a calentar los motores. Hoy en este programa continuamos. La Lucky señal está en el cielo. Sonido Peregrino. Damas y caballeros, amigos nuestros, un gusto, un placer, un honor hoy estar de regreso en Puebla. Producciones El Flaco.
octavo aniversario. Perros del Mal. En este programa, un super cartel super especial. La presencia de Sonido Imperio, Chucho Vera, Lucky Star, Sonido Caribe, Sonido Peregrino para ustedes. Hoy en este programa vamos a darle prisa a la música porque el tiempo es corto y queremos que todos y cada uno de ustedes en este programa pues disfruten de la música cumbia a través de los sonidos. Vamos a bailar otro de los temitas con los cuales estamos empezando a trabajar.